Khowai Padmabil block bai khopjak Devendra Chowkpara English Medium rwngnogo thangwi hostel rok berai naikha, rwngnok berai naikha EM Suhel Debbarma tei hostel o tongnai rwng swrwngnairok bai bo koklam salaikha. Yagulo rwngnokni rwng phwrwngnai, hostel ni super tei SMC committee rok bai bo rwngnokni kaham hamyano twi koklam salaikha. Rwngnokni jwngjal tongmano jai jai khainani sukruknani obo hai rokno twi bo kok salaikha. Yagulo haste hapang tei Tiprasa hamkrai montri tang bedekno bo koikha rwngnokni jwngjal phaising kisa mokol kaichomnani bagwi. Chini mo Ramchandraghat constituency ni bising khopjak Residential Ashram English Medium School, oro kaisa tongo. Chini o school o, chini hostel o je twi ni problem, current ni problem rok tongo, chini cherai rok porinai jora rogo current thangkhe borok 7-8 din o current rok kwrwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi chini school ni je SMC committee ni je chini leaders rok bai malai kok salaikha tei chini chairman tongo, chini o village committee ni chairman tongo, tei chini joto leaders rok bai chwng malai kok salai, teacher rok bai kok salaikha, tei bongni school thikno tongo, phiyaba systematically running wng tongkha, jeta boni class ni classroom bo kom wngwi tongkha, kaisa room no borok boundary khai borok class rok khlailai tongo. Hinkhe tabuk borokno je already agi mo agi TTAADC ni under tongmani borok state no borok hand over khlaikha, hinkhe tabuk state o borokno kok rijak tongmani jeta class 10 jora upgrade wngnani bagwi, khe tabuk sujak tei wngya kho. Phiyaba bebak no chukya ni chini, chukya nukhung ni chini chwrai rokno oro porlaijao. Hinkhe borokno tabuk class 8 pass out wngwi borok class 9 o borti wngnani kunu jaga maya wngwi tongkha. Hinkhe aboni bagwino ang chini state ni chini minister no koinai, education department ni je chini tribal welfare minister no koinai, norok dakti dakti kisa chini o school ni je upgrade wngnani je kok rwmano norok immediately khlai rikha hwnkhe chini amchaio je chukya je nukhung ni chini chwrai rok borok porinani sujuk mannai. Hinkhe tabuk chini o hostel hinkhe chini ADC ni under o tongo. Hinkhe hostel khe to systematically run wngwi tongo, kaham khe no wngwi tongo. Hinkhe tabuk oro twi ni problem, current ni problem, omorok phai nuk phaikha. Hinkhe immediately tabuk chini SMC committee ni je chini leaders tongnai rok, hinkhe chini o village committee ni je chairman tongnai rok, borok dakti dakti no omono bahai khe swnamnai eba dakti khlai bono twi rok rinai borok nainai. Tei borok bai kok salaikha, hinkhe chini student rok bai kok salaikha, bongni tam tam problem tongo hostel rok. Kok khnadi, nong teacher rok je phwrwngmani abono follow khaidi, bujikha? Hinkhe je kunu problem khe nong teacher no share khaidi, nong time to time mai chana na? Mui rok khamo masa, weekly bwswk tam, mangso rok tam masa? Chwng mano mangso diba masa. Mangso diba masa na? Tei diba, diba. Fish? Fish ekbar. Weekly, weekly na?